Aselmed ɣef tẓallit. Mi ara tettẓallam, ur xeddmet ara am at sin wudmawen, iḥemmlen ad ẓẓallen s ibeddi deg iberdan neɣ di leǧwameɛ, iwakken ad ten-id-walin medden. A wen-iniɣ tidet, d ayagi kan i d lfayda-nsen. Ma d kečč, mi ara tebɣuḍ ad teẓẓalleḍ, ruḥ kcem ɣer wexxam-ik, sekkeṛ tawwurt, tedɛuḍ di sser ɣer Baba Ṛebbi. Netta i yettwalin ayen yellan di sser, ad k-id-iqbel. Mi ara tettẓallam, ur sṭuqqutet ara lehdur, am wakken xeddmen at ddunit, ɣilen s lkeṭra n imeslayen ara d-ttwaqeblen. Ur ten-ttɛanadet ara, axaṭer Baba Ṛebbi yeẓra d acu teḥwaǧem uqbel ad tessutrem. Atan wamek i ilaq ad teẓẓallem. A Baba-tneɣ yellan deg igenwan, isem-ik ad ittwaqeddes. Lḥekma n tgeldit-ik ad d-tas, lebɣi-k ad d-iḍru di lqaɛa akken yeḍra deg igenwan. Efk-aɣ-d mkul ass amɛic-nneɣ, semmeḥ-aɣ ddnubat-nneɣ, akken nettsamaḥ i wid i ɣ-iḍelmen. Sebɛed fell-aɣ ajerreb, sellek-aɣ si tḥila n Cciṭan, axaṭer ɣur-k i tella tageldit, tazmert, lɛaḍima i dayem. Amin. Ma yella tettsamaḥem i yimdanen i wen-ixedmen ccer, Baba Ṛebbi yellan deg igenwan a wen-isemmeḥ, ula d kenwi. Lameɛna ma yella kenwi ur tettsamaḥem ara i wiyaḍ, atan Baba Ṛebbi ur wen-ittsamaḥ ara ula d kenwi ddnubat-nwen.